Tini to gala round chengnai, hwnkhe aboni tei bomo hai tini ni feelings bomo hai sagra di do puila. Tini khe tamo mane ta kisa alada hai ma tongo. Jotono kaham khlainai hinwi uansugo, jotono kaham ni bagwi no mane je kwrwng kwrwng saijak ba, aboni bagwi belai bwkha rok kwlai thangkha. Tini to je joto district miliwi se joto kwrwng kwrwng se 40 jona tini to select wng phaijak. Hwnkhe bobo hai ma tong borokno par khai nwng round 15 no sosogwi no bobo hai ma tong. Abo to sasinai, to bwkha kha khlaio je ang uansukmani je se rwng phaimani no ang rwchapwi kaham kheno rwchapnai ba ang kwplai wngmani hinwi ang uansukha. Preparation le bomo hai wng phaijak? Kaham no. Tini khe sab bai phai logi, logi kebo da phai? Ani logi tong. Hwnkhe thangnai round o kaibwswk rok rwchapmung rwchabwi nwng tini omo swk jora sok phaikha? Thangnai round o ang soita ma rwchap. Mane kisa kisa ta. Hwnkhe tini oro koita ma rwchapma abo siniya tobo anyone hwnkhe folk song tai modern song mane kwnwi ma rwchapnai. Thangnai round o to norok without music rwchapmani, tabuk hwnkha hwnkhe to music tongnai hwnkhe bomo hai, bomo hai wngno tini sal? Abo music tamo rok bo jotono kaham ba, kaham wngna hinwi uansukgo, chini sai se borok tei kwrwng ba. Bahai tabuk bwkha rok kwlwi ja tong? Belai no bwkha rok to kwlwijak, nervous wngjak, kwrwng mang mane batainani bahai khe amo uansugwi maya wng tongkha ta. Nini mung khe tamo wngkha? Ani mung Sala Tipala. Bo jagani phai nwng tini? Ang wngkha Jompuijala zone ni Sipaijala district.